Amahoro amahoro, tunge turamutse. Ni handi nyene, ni kuri Shingiro TV, ikiganiro ni Shingiro Sport, je ndakibashikiriza nize Gasri. N'amateka adasanzwe rwose cyane. Iyi mwaka w'1956, ibikombe 68, nivyo ihiganwa rya UEFA Champions League canke Ligue des Champions imaze gutanga. Niwo mwaka watanguriye ko ihiganwa ryatanguye muri uwo mwaka w'1956. Ni ukumenyesha yuko umugwi wa mbere watanguye gutakara iki gikombe cya mbere ni umugwi wa Real Madrid. Si igikombe kimwe gusa, aho wakurikiranye imyaka 5 yose uriko uratwara iki gikombe cya UEFA Champions League. Nakubwira yuko n'amateka adasanzwe cyane, aho nakubwira yuko ni kila gihugu cyose kiba gifise imigwi itanga ama ekipe yao bivanye n'ubukomezi bw'iyi migwi, bivanye n'ukuntu ibihugu byagiye biratahukana iki gikombe ca Ligue des Champions. Aho kumenyesha yuko igihugu ca mbere gifise ibikombe byinshi ni igihugu ca Espagne, gifise ibikombe 19. Igihugu ca kabiri ni igihugu ca Angleterre, gifise ibikombe 13. Igihugu ca gatatu ni igihugu c'Ubutaliyano, gifise ibikombe 12. Igihugu ca kane ni igihugu c'Ubudagi, gifise ibikombe 8. Aho no kumenyesha yuko n'ibindi bihugu bigenda birakurikirana uko, aho no kumenyesha yuko igihugu c'Ubufaransa gifise igikombe kimwe rudende. Ayayayayaya, naho mumva yuko hari abakinyi bakomeye cyane mu Bufaransa, championnat y'Ubufaransa gifise igikombe kimwe rudende ca Ligue des Champions. No kumenyesha yuko iyi Ligue des Champions n'imigwi ihura ari imigwi 32. Iyo migwi 32 ikagenda irahura ico bita amapure canke imigwi, bagatoramo imigwi ishika ku migwi 8 canke 9. Iyo migwi bagagira ko kila ekipe zigahura ari ekipe 6 6. Rero izo ekipe zimaze guhura zica zikina urukino, bakina aller retour, bakina inkino 6. Muri izo nkino 6, uwa mbere n'uwa kabiri baca bagenda mu gice gikurikira, ariko ekipe ya gatatu ica muri Europa League. Ekipe ya nyuma ica itaha imuhira, bayibone aho bayirungitse. No kumenyesha yuko aha naho nyene bikomeza uko nyene bikagenda aho gushika muri finale. Finale ihuza imigwi 2 mwenyene. Murabizi ko kila finale yose ari imigwi 2, nta migwi 3 irahura muri finale, nta migwi 4 irahura muri finale, ni imigwi iba 2. Ekipe ya mbere izitahukana igikombe ca Ligue des Champions, aho aba ariyo ekipe ya mbere y'i Buraya. Rero ikindi gihe tuzogaruka tukubwire, turabire hamwe kuvyerekeye ibi bikombe, amafaranga, agaciro bifise. Ndakumenyesha yuko ikindi gihe uzoryoherwa rwose cyane. Ndakumenyesha yuko club ya mbere ifise ibikombe byinshi vya Ligue des Champions ni umugwi wa Real Madrid, aho ufise ibikombe 14. Club ya kabiri cyangwa umugwi wa kabiri ni umugwi wa Milan AC wo mu gihugu c'Ubutaliyano, ufise ibikombe 7. Club ya gatatu cyangwa umugwi wa gatatu ni umugwi wa Liverpool wo mu gihugu cy'Ubwongereza, ufise ibikombe 6. Bayern Munich nayo nyene ikaza mu kibanza ca kane, ufise ibikombe 6. FC Barcelone igira gatanu, ifise ibikombe 5. Ajax ifise ibikombe 4. Man United ifise ibikombe 3. Inter Milan ifise ibikombe 3. Chelsea ifise ibikombe 2. Nottingham Forest na ka ekipe gakomeye cyane ko mu gihugu cy'Ubwongereza gafise ibikombe 2 vya Ligue des Champions. Iyindi migwi yose ifise igikombe kimwe kimwe, nk'umugwi wa Marseille. Nakubwiye yuko ariwo ekipe imwe rudende imaze gutahukana igikombe ca Ligue des Champions mu gihugu cy'Ubufaransa. Paris Saint-Germain no mubona ifise abakinyi bakomeye cyane, nta gikombe na kimwe irigera itahukana ca Ligue des Champions. None twitege iki muri uyu mwaka? Mbega izo bikora bigenda neza cyane? Hano kumenyesha yuko muri uno mwaka aho azoba ari igikombe ca 69. Ekipe izogitahukana izoba yiyongereyeho amateka adasanzwe cyane. Hano kumenyesha yuko igikombe ca 70 aho bitazoba byoroshe cyane, izoba ari umunsi mukuru rwose cyane. Imyaka 70 izoba irumanye igikombe ca Ligue des Champions gitanguye. Twizere neza yuko ari ibintu bizoba bikomeye cyane, amateka akomeye cyane rwose cyane. Nawe tujya muri commentaire utubwire icyifuzo cyawe, utubwire uko ubibona muri uyu mwaka ikipe izotahukana iki gikombe. Dure muri commentaire. Murakoze cyane.